Nos tabatin un siman hopi aktivo, un siman hopi produktivo, tabata e siman di selebrashon di nos Dia Nashonal. Nos a habri e siman ku un bishita hopi plasentero i hopi ameno na Skol Básiko Washington. Nos tabatin un eksperensia hopi bunita di mira e alegria i positivismo ku tabata reina bou di e alumnonan i tambe e dosentenan. Sigur tabata un momento hopi ameno ku nos a pasa na Skol Básiko Washington. Tambe nos a topa ku e representante di Hulanda di United Nations na Genève. Tabata un bon reunion kaminda nos a kompartí nos maneho, kompartí nos vishon i splika kiko tur nos ta hasiendo riba e terenonan di turismo i salud públiko. Banda di esaki nos tabata tin un bishita hopi interesante, un walk-through na e ex edifisio di DOW, un edifisio ku pa e último 15 aña aki a wòrdu bandoná, neglishá totalmente. Nos a presentá un bunita proyekto pa invertí, hasi un invershon por medio di Aruba Ports Authority pa restourá i renobá e edifisio aki konhuntamente ku ATA, APA i representantenan di DOW i tambe Monumentenbureau. Nos a kana den e edifisio aki pa asina wak den ki estado e edifisio ta na e momentonan aki i próksimamente nos ta bai firma un MOU pa asina Aruba Ports Authority por kuminsá buska e finansiamentonan nesesario pa asina kuminsá ku e renobashon kompleto di edifisio aki, ku ta bira un edifisio sumamente bunita i un state of the art pa asina nos por presentá esaki na komunidat. Tambe tabata tin e manifestashon kultural ku nos a presensiá djabièrnè anochi, un manifestashon kultural hopi bunita, hopi bon hinká den otro. I tambe finalmente riba djasabra, 18 di mart, nos tabata presente na e akto protokolario i nos tin ku gradisí e Komishon Selebrashon Dia Nashonal pa organisá e manifestashon kultural i tambe e selebrashon di aktonan protokolario. Ta momentonan sigur ku komo arubiano nos tur a sinti nos mes hopi orguyoso pa den union nos selebrá e dia bunita di himno i bandera.